Wah, boleh juga Panjul nih ngasih tahu nih. Wah, gue berubah ah. Sholat ah gua. Kali bisa ada nih rezeki gua juga nih. Dari mana, Neng? Dari warung, Bang, mau beli kemiri tapi nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Oh, ini mau kemana nih? Mau pulang. Mau pulang. Iya. Ayo Bang antar yuk. Nggak usah, Bang, deket kok, udah tinggal seberang sampai. Beneran? Neng, Neng. Coba kalau lu mau sama gua, Neng. Aduh, gua nembak takut. Gua ditolak. Kau gua jelek banget sih. Oi, Oi, weh. Wong baik kesambet lu. Mikirin jorok lu ya? Ah, emang main bejekan jorok. Kan mikirin Pika lu. So tahu lu. Gue tahu tipenya dia kayak gimana. Ah, masa sih lu tahu? Emang apaan Jul kriterianya? Lu mau tahu? Ya mau lah. Ini dulu. Oh, gatel, gua orgin. Bukan duit, duit. Ya elah Jul, gua nggak punya duit Jul kan lu tahu. Ceban aja kagak punya lu. Iyalah, lu kebangetan. Coba gue lihat, coba gue lihat berapa duit. 7.000 nih. Ya 7.000 buat apaan? Ya udah ini Udah, nggak apa-apa dah. Apaan kriterianya? Yang sering ibadah, Ya, ngajinya cakep. ya. Pokoknya sholat rajin dah. Itu kriteria Jul. Iya dia. Ya Gitu. bener. Bener. Coba gua deketin ya. Coba, coba dah. Yaudah dah. Gue lanjut dulu dah nih. Lu mana? Coba main layangan. Ya makasih dah ya. Ya. Wah, boleh juga Panjul nih ngasih tahu nih. Wah, gua berubah ah. Sholat ah gua. Kali bisa ada nih rezeki gua juga nih. Mantap. Nih jalan nih tong. Kasih dulu lah. Lah, Si gimana, Jepang, si ayo. Jepang. Eh, Ya goblok. Udah gue jalan. out guys. Iya, pulang. Bolanya kempes tuh ganti. Ronaldinho. Aduh, Pemain lu jempolnya ada karetnya tong. heh, lagi anyangan-anyangan itu. Ngapa lu? Ya. Banyak baru sholat lu. Ayolah, Ya udahlah, duluan dah. Duluan lu, duluan ah. sholat. Udah apaan lu? Sholat Jumat lu. Wah, lu bener-bener lu. Ya udah duluan, duluan, duluan. Oh, eh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Sakit. Iya, dia salah minum obat kali ya. Sambet. Setan mana itu nyangkut. Ah, Gawang lu rubuh no. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Dompet siapa ya? Ya banyak lagi nih. Astagfirullahaladzim. Diambil dosa, nggak diambil sayang. Gue lihat, lah KTP-nya nih. Lah, punya Jiung. Waduh. Balikin aja kali ya. Kali dia lupa mau utang gua. Kecil mulu lu. Mampus. Gangguin orang lagi. Si Jeding, dia lagi sama setan mana ya, Tong? Tahu setan ini kali ya? Pohon Iya, sawo. Ngajakin sholat dulu. Saya nggak mau sholat tuh bocah. Dumen-dumenan ya? Baik orang mulu lu. Iya, Jul. Gua heran gua. Kenapa emang? Jeding lo lagi tumben-tumbenan. Ngajak sholat mulu. Ngajak puasa. Kan iya. Mm-mm. Main gua kerjain itu orang. Lu kerjain apa dia? Demen sama cewek. Terus? Gua bohongin aja dianya. Nah, dibagi 10.000 gua. Udah pantes. Ya, Jadi nggak tadi duit ya? nih siang-siang Heeh. ngajak gua sholat Jumat. Udah baru hari Minggu ini. Kan tolol banget ya. Beda. Tolol banget dia. Minggu bukannya ke gereja gitu? Iya, harusnya. Lu kenapa nggak ke gereja? Jalan doang lu berdua. Lu mau kemana, Jul? Naikin layangan nih gua. Layangan. Sini layangan gua goblok. Lah tolol. Ah, ganti lu kalau rusak lu. Bodoh. Balik ah gua. Bodoh banget. Ya, Udah. orang kagak jelas banget Gitu lu. doang. Ya. Balik mulu. Aduh, dompet gua kemana ini ya? Barang berharga semua lagi. Ah, udah nggak punya duit. Ke bocah, nyari bocah. Siapa tahu ada yang nemuin. Ya, 104. Ganti gacuan. Ah, bosen ah gua. Nyanyi aja, nyanyi, nyanyi. Suara lu jelek. Sopan lu. Neng datang. Ini gua nih. Lagi pusing gua nih anjing anjing. Kenapa? Pusing cerita Dompet dia. gua hilang. Pada nemuin kagak lu? Di mana hilangnya? Tahu di jalan tadi kayaknya sih. Sebelum hilang ada? Ada. Isinya apaan aja emang? Kiri. Berharga semua, Gi. Ada kartu kredit, STNK Pajero, sama kartu KIS dari Jokowi. Buset. Orang kaya pakai kartu KIS. Berobatnya Ya. pakai kartu KIS. Iya, lumayan ya kan Hebat, daripada hebat. pakai duit, mumpung gratis. Mana tuh dompet dari kulit anjing lagi. Anjing. Anjingnya biasa aja dong. Oh, Kesel gua habisan. Nemuin kagak lu pada? Kagak. Gua mah dari tadi sini, Tong. Lapor RT coba. Ah, males gua. Lama pasti diprosesnya. Miss call masih aktif. Kagak aktif. Au ah, pusing gua juga. Dompet apa? Handphone. Ah, biar kata lu yang nemuin juga pasti kagak dibalikin gua mah. Iya, mudah-mudahan ketemu dah ya. Iya. Gua sedih juga, Om, gua ngeliat lu. Dompet gue hilang kemana ya? Dicari-cari nggak ketemu-temu. Nanya bocah nggak ada yang tahu. Nyari kemana lagi gue ya? Assalamualaikum, Om. Salam. Ya, lu lagi, Ding, Ding. Duduk ah. Gue lagi kagak ada duit, Ding. Dompet gue baru hilang, mau minjem duit lagi aja lu. Sujon aja lu jadi orang. Lu ngapain kesini? Nih, gue nemuin. Serius lu, Ding? Nih. Ya ilah, susah banget dompet lu gede banget, Ung. Tuh. Lah iya. Makasih banyak, Ding. Lu emang temen gue Iya. banget lu. Iya, Ung. Gua kira lu mau minjem duit sama gua. Gua cek dulu ya. Sujon aja jadi manusia lu. Butuh nggak? Butuh. Butuh kan? Lu jangan mama dulu nih gua bagi nih. Ilah, gak usah. Udah. Gak usah. Ilah, Buat gua parkiran. bilang gak usah, lumayan. gak usah. Udah pegang-pegang. Kalau buat mau parkiran lumayan. Kalau mau ngasih bergedean apa, Ung? Kagak ada lagi. Udah itu juga lumayan, 2000 juga. Buat apaan 2000 mah? Buat bayar parkir. Ngomong-ngomong tumben banget lu pakaian rapi bener lu. Tobat lu. Ya, gua mau berusaha ini nih, sholat gua kali jalan hidup gua berubah. Bagus Gua, bagus, Ding. ya, Beruntung lu. makanya lain kali tuh hati-hati tuh. Ya, thank you banget, Ding, gua, Ding. Dah ya, Ya, Ding. Makasih ya. gua balik ah. Untung ketemu. Assalamualaikum. Makasih, Ding. Salam. La ilaha illallah. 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 La, neng, nggak keluar, neng, neng. Demi nafas yang Dulu lah, request, request. kau ah rese banget gua lagi nyanyi juga. Kau hembuskan Hei! dalam Dompet gua udah ketemu. Yoi, di mana? Jeding yang nemuin dikasih gua. Ayo main judi lah. Ayo, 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 ayo. Gua pinjem Kebetulan nih kurang satu. pinjem duit dulu ya tapi ya. Ya, masa minjem lu. Main biasa. Nih, Kalau bayar. menang kan gua juga ganti. Elah, Modal lu berapa? udah berapa aja dah? Mau punya modal nggak Eh. judi lu. Banget lu. Jabit. Tuh, goceng. Oke, lu ya. Neng Vika. Dari mana kamu? Lah, jangan main gini lah di tengah, masa di pinggir semua? Lu curang banget lu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Lah. Vika apa ya? Dia ngapain anu ya? Mainnya mau bocah-bocah begajulan anu Vika. Lah, aku samperin lah. Vika ngapain di sini, Neng? Lagi main bang sama anak-anak. Lah, katanya nggak suka sama orang main sama orang bergaul. Begini nih. Kata siapa? Kata Panjul no. Enggak sih. Ah, orang katanya Neng suka sama yang tukang sholat. Ratika aja nggak pernah ngomong sama Panjul. Patah hati dong, RGR. Patah hati. Enak lu, aja lu. Dompet gua dibalikin lagi. Ada punya pengalaman ya? Ya. Makanya lu kalau sholat dari hati karena Allah Ta'ala. Ah, gua kasih sabda lu. Udah, jangan lupa tuh, lu subrek sambar geledeknya. Ya, jempol ke atas tuh, lu klik dah tuh. Sama komen-komen ya, iya nggak? Share ke teman-teman biar pada tahu. Oke, mantap. Ahai.